मुनित्रय प्रार्थना। येनाक्षरसमाम्नायम् अधिगम्य महेश्वरात् कृत्स्नं व्याकरणं प्रोक्तं तस्मै पाणिनये नमः। येन धौता गिरः पुंसां विमलैः शब्दवारिभिः तमश्चाज्ञानजं भिन्नं तस्मै पाणिनये नमः। वाक्यकारं वररुचिं भाष्यकारं पतञ्जलिं पाणिनिं सूत्रकारं च प्रणतोऽस्मि मुनित्रयम्। ॐ नमः पाणिनिकात्यायन पतञ्जलिभ्यः शब्दविद्या संप्रदाय प्रवर्तकेभ्यो मुनिभ्यो महद्भ्यो गुरुभ्यः। Now, अस्यां कक्षायां गतकक्षायां यद् परामृष्टं नाम अस्मिन्नेव अध्याये 13+100 शुभ्रादिभ्यश्च इति सूत्रे अत्र शुभ्रादिगणस्य कार्याणि उक्तानि। गणः अपि गणे ये शब्दाः वर्तन्ते तेषामपि सर्वेषां नामानि उक्तानि। इदानीम् अस्यां कक्षायां तेषु शब्देषु यत्र यत्र विशेषार्थाः वर्तन्ते ते एव स्वीकृत्य किञ्चित् व्याख्यास्यामः। अस्मिन् गणे शुभ्रादिगणे शुभ्र इति आरभ्य अजीरपर्यन्तं पूर्वं पठितमेव। अस्मिन् गणे ये अकारान्ताः वर्तन्ते तेभ्यः इतःपूर्वसूत्रेण अत इय इति सूत्रेण यत् प्राप्तं इय इति प्रत्ययः तस्य अपवादत्वेन इदानीं ढक् प्रत्ययः विधीयते। अनन्तरं शलाका कुरेका अंबिका अशोका खट्वा पिंगला खंडोन्मत्ता इति शब्दाः पठिताः। तेभ्यः इतःपूर्वसूत्रेण 13+100 तन्नामिका लक्षणः अण् प्राप्तः। तस्य अपवादत्वेन इदानीं ढक् विधीयते। अनन्तरं विधवा इति शब्दः तत्र पठितः। विधवा मीन्स् ए वुमन् हू लास्ट हर हस्बैंड। तस्मात् शब्दात् वक्ष्यमाणसूत्रेण 13+100 सूत्रेण ढक् प्राप्यते। तस्य अपवादत्वेन इदानीं ढक् विधीयते विधवा शब्दात्। अनन्तरं किंकसा रोहिणी अजवस्ति शकन्धि कुकलास सुदन्त परिधि इति शब्दाः पठिताः। एतेभ्यः चतुष्पात् लक्षणस्य वक्ष्यमाणसूत्रेण 25+100 सूत्रेण चतुष्पाद लक्षणस्य ढै विहितस्य अपवादः एतद् ढक्। अनन्तरं गोधा इति शब्दः पठितः। आकारान्त स्त्रीलिङ्गशब्दः। गोधायाः ढक् इति वक्ष्यते सूत्रं 129। तस्मिन् सूत्रे यत् प्राप्तं ढक् तस्य अपवादत्वेन ढक् विधीयते। अत्र उक्तमिति कृत्वा वचनसामर्थ्यात् ढक् अपि भवति। दट् मीन्स् ढक् or druk, both are allowed here.
and then शेषेभ्यः शब्देभ्यः औत्सर्गिकः प्राग्दीव्यतो अण् इति प्राप्तस्य अणः अपवादत्वेन अत्र ढक् विधीयते. अत्र एकम् अन्ते गणस्य अन्ते एकं गणसूत्रं वर्तते. गणसूत्रं नाम किञ्चन अन्तर्गत गणान्तर्गत किञ्चित् सूत्रं यस्मिन् कश्चन विशिष्टः लक्षणः व्याख्यातः. तद् गणसूत्रं तेन उच्यते लक्षणश्यामयोर् वासिष्ठे इति गणसूत्रम्. That means on lakshana shabda and shyama shabda अथवा श्याम शब्द, लक्षण शब्द and श्याम शब्द, they are read in the gana. वासिष्ठे अपच्ये इत्येव वसिष्ठस्य वंशीयः इति चेदेव अत्र ढक् प्रत्ययो भवति. नाम लक्षण शब्दात् ढक् कृतं चेत् ढस्य फडघचघाम् इति सूत्रेण एय आदेशः लक्षण प्लस एय लाक्षणेयः भवति. लाक्षणेयः इत्युक्ते वसिष्ठवंशीयः अस्ति चेदेव लाक्षणीयः इति रूपं भवति. अथवा अन्यत्र यत्र वसिष्ठवंशस्य लक्षणं नास्ति तत्र अत इञ इति अकारान्तत्वात् इञ प्राप्तं भवति. सो लक्षण प्लस इञ इति कृते लाक्षणिः. एवं श्यामशब्दात् वसिष्ठवंशीयः भवति चेत् तस्य श्यामायनः फक् विधीयते. श्यामायनः इति अश्वादित्वात् फै इति फै विधीयते. अश्वादित्वात् फै इति पठितं पूर्वं. सो फ्रम् दट् श्यामायनः इति भवति. यदि वसिष्ठवंशः इति प्रत्येकलक्षणं नास्ति चेत् अत्र ढक् एव विधीयते. श्यामेयः इति न श्यामायनः इति वसिष्ठस्य वंशीयः नास्ति चेत् भवति. श्यामेयः यदुक्तं पूर्वं तद् वसिष्ठश्चेत् भवति. नौ लेट अस् गो टु द नेक्स्ट सूत्र. विकर्णकुशीतकात् काश्यपे. विकर्णकुशीतक, these two words are combined here by द्वन्द्व समास. तस्मात् इत्युक्ते विकर्ण शब्दात् कुशीतक शब्दात् च. काश्यपे, काश्यपे मीन्स कश्यप वंशीयश्चेदेव अपत्यार्धे ढक् प्रत्ययो भवति. विकर्ण शब्दात् कुशीतक शब्दात् च काश्यपे अपत्ये विशेषे ढक् प्रत्ययो भवति. सो विकर्ण शब्दात् ढक् कृतं चेत् ढस्य एय आदेशः विकर्ण प्लस एय आदिवृद्धि वैकर्णेयः इति रूपं भवति. कुशीतक शब्दात् कुशीतक प्लस ढक् आदिवृद्धि कौ भवति. कौशीतकेयः. यदि कश्यप वंशीयः नास्ति चेत् एतद् न भवति. अत इञ इति पूर्व प्राप्त सूत्रेण इञ भवति अपत्यार्थे. विकर्णस्य अपत्यम् इत्यर्थे वैकर्णिः. कुशीतकस्य अपत्यम् इत्यर्थे कौशीतकिः. नेक्स्ट सूत्र 125. भ्रुवो वुक् च अपत्ये ढक् इति अनुवर्तेते. अत्र शब्दः प्रकृतिशब्दः भ्रू. तस्मात् शब्दात् अपत्ये इत्यर्थे ढक् प्रत्ययो भवति. ढक् प्रत्ययस्य संनियोगेन, that means along with that, together with that ढक् प्रत्यय,
उगागमो भवति आद्यन्तौ टकितौ इति उक् अन्ते भवति नाम प्रकृतेः अनन्तरं भवति सो भ्रू शब्दात् अनन्तरं भवति भ्रुवः इत्यत्र भ्रुवः उक्च इति सूत्रम् उक्तं किल भ्रुवः इत्यस्य अत्र भ्रू शब्दात् पञ्चमी उवङ्गादेशेन भ्रुवः इति रूपं भवति सो भ्रू शब्दात् अपच्ये इत्यर्थे ढक् प्रत्ययो भवति तत्संयोगेन तत्सन्दर्भे उगागमो भवति प्रकृतेः सो भ्रू प्लस ढ ढक् प्रत्ययः उगागमः सो आफ्टर् भ्रू वकार अत्र बिकास् आफ् ढक् बिकास् दिस् इस् कित् आदिवृद्धिर्भवति भ्रू भ्रौ भवति ऊकारः औकारत्वेन परिवर्तते भ्रौ प्लस् ढक् प्रत्ययः ढ इत्यस्य एयादेशः सो भ्रौवेयः इति रूपं भवति भ्रुवोः अपच्ये इत्यर्थे भ्रौवेयः इति रूपं भवति 126 कल्याणादीनाम् इनङ् ढक् इति अनुवर्तते अपच्ये ढक् इति ये कल्याणादीनाम् कल्याणादिगण तस्मिन् गणे ये वर्तन्ते शब्दाः तेभ्यः इत्यर्थः कल्याणादीनाम् इनङ् इनङ् ढक् ढक् प्रत्ययो भवति कल्याणादीनाम् इति षष्ठ्युक्तं पदं षष्ठीविभक्त्यन्तं पदं तेन इनङ् इति यदुक्तम् अस्ति इनङ् इति कल्याणादिशब्देभ्यः अन्त्यस्य अन्तादेशः भवति इति परमार्थः स्वीकरणीयः सो दि वृत्ति विल् बि लैक् दिस् कल्याणी इत्येवमादीनां शब्दानाम् अपच्ये अर्धे ढक् प्रत्ययो भवति तत् संनियोगेन इनङ् इति आदेशः प्रकृतेः अन्तादेशो भवति इत्यर्थः सो when you impose this inang adesha inang is nothing but ina so because this is nit this will be with the alo antyasya iti sutrena antyasyaiva adesho bhavati so let us take the word kalyani kalyani shabdat ढक् प्रत्ययः प्रकृतेः इनङ् आदेशः कल्याणी प्लस इन ईकारस्य अन्तादेशः इन सो इट विल बिकम कल्याणी ईकार इज टू बी रिप्लेस्ड बाय इन कल्याणिन् भवति सो तस्मात् ढक् प्रत्ययः ए आदेशः एंड आल्सो आदिवृद्धिः सो काल्याणिनेयः इति रूपं भवति प्रथमं कल्याणी कल्याणी प्लस ढक् इनङ् आदेशः कल्याणिन् प्लस ढक् आदिवृद्धिः काल्याणिन् प्लस एय काल्याणिनेयः इति रूपं भवति अत्र सुभगशब्दः सुभगा इति शब्दः पठितः तस्मात् कथं भवति सुभगा इत्यस्यापि इनङ्गादेशः ढक् प्रत्ययः सो सौभागिनेयः इति रूपं भवति सुभगा प्लस ढक् एयादेशः सुभगा इत्यस्य अन्त्यादेशः इन सो इट बिकम्स सुभग सुभगिन् आकारस्य स्थाने इनादेशः सुभगिन् प्लस एय आदिवृद्धिः सौभागिनेयः another shabda durbhaga durbhaga subhaga means a lady a fortunate lady durbhaga an unfortunate unlucky lady दुर्भगायाः अपच्यम् इत्यर्थे एतानि एव कार्याणि अन्त्यस्य इनङ्गादेशः प्रत्ययः ढक् that becomes दौर्भागिनेयः अत्र
Durbhaga ityasya bhakaranantaram akarah. Here, because of a sutra which we are going to come across in the 7th chapter, atra du shabdasya vruddhir bhavati, bhaga shabde yad akarah vartate tasyapi vruddhir bhavati. Hrit bhaga sindhvantaha iti sutrena uphayapada vruddhihi iti uchyate. So, su ityasya sau bhavati, bhaga ityasya bhaga bhavati. So it becomes daurbhagineyaha, saubhagineyaha, atrapi upayapada vruddhi. And then in this gana, kalyani, subhaga, durbhaga, bandhaki, jarati, balivardi, jeshtha, kanistha, madhyama, iti parastri, iti ete sarve api stri prachayantaha. Anudrushti, anusrushti iti shabdau vartete, stri prachayanta nasanti, nastaha, kintu eteshu, etasmin gane, ye stri prachayantaha bhavanti, tatra prakrutehe adeshaha inang bhavati, anyesham shabdanam ubhayardham bhavati, strilinge bhavati, pullinge cha bhavati. Now, let us go to the next sutra, 127. Kulataya va apacche dhakkiti anvartate. Inang also. So, inang is going to be the adesha for the prakriti. Prakriti means here kulata ityadi kulata shabdasya. Va iti vikalpena. Vikalpena dhak prachayo bhavati. Kulani, kulata. Let us just understand what this word, how this word has originated. Kulani atati iti kulata. Kula plus ata iti sthite atra pararupattvena nipatanam, pararupam nipatitam, kulata iti rupam bhavati. So, kulata yaha apacche ichyarthe dhak bhavati tat sanniyogena va inangadesho bhavati. So, kulata, it has got two meanings. One is kulani atanti, kulani atati iti vyutpattihi. Kulani atati, that means she approaches many families for bhiksha. Bhikshuki bhutva kulani atanti, for begging alms. So, tasmat kulata plus inang akarasya inadeshaha tasmat dhak prachayaha. So, kulatin bhavati. Inang adesha krataschet anchadeshaha kulatin bhavati dhak eya. Adi vruddhihi kaulatineyaha iti rupam bhavati. Then, vikalpaha uktaha. So, if inangadeshaha na bhavati chet kulata plus eya kaulateyaha iti rupam bhavati. So here kaulatineyaha, kaulateyaha, both words are sadhu, but they mean bhikshuki ichyarthe. Yada kulani atanti iti vyutpattau शीलस्य शीलभ्रष्टा इति अर्थः भवति चेत् नाम शी इज ए व्यभिचारिणी इत्यर्थे यत्र भवति तत्र कमिंग सूत्र क्षुद्राभ्यो वा इति सूत्रेण बिकॉज शी इज ए व्यभिचारिणी इज कंसिडर्ड क्षुद्रा मीन्स most unimportant, insignificant, condemnable, ityadi. So, Chudrabhyo va iti drak prachaya bhavati. So, kulata shabdat drak prachayaha. Vyabhicharini ichyarthe. So, here drak means dha ichasya eya adeshaha. Drak means there is a repa after the eya. So, it becomes eyer. So, kulata plus ayer.
Because of kitvam, then you get this adi vruddhi also. Kaulateyar bhavati. Kaulateyara. So here yakara is appearing before repa. So lopo vyorvari iti uta sutrena atra yakarasya lopo bhavati. Kaulateraha iti rupam bhavati. Kaulateraha means it is she is a Vyabhicharini. Vyabhicharini son ichartha. Now next sutra. Chatakaya airak. Chataka shabdaha. Chataka iti nama. Kasyaschit nama. In fact, Chataka is tasya ardhasya ruhitvam bhavati for a sparrow. Chataka iti sabdat apachye icharthe. That means Chatakayaha apachye icharthe airak prachayo bhavati. So Chataka plus airak. Airak madhye only aira will remain. Kakara is only for kit. Kakara indicates that we have to do adi vruddhi. So Chataka akaraha chakaradanantaravati akaraha that gets vruddhi. It becomes a Chataka plus aira. Chatakairaha iti rupam bhavati. Chatakairaha ichukte Chatakayaha apachyam ichartha. There are two vartikas here. Chatakat cha iti vaktavyam. That means airak prachayasya vidhanam not only for Chataka, akaranta Chataka shabda, Srilinga shabda, but akaranta pullinga shabdadapi bhavati. So Chatakat api vaktavyam. So Chatakasya apachyam icharthe. Same. Chataka plus airak. Adi vruddhi. Chataka. Chataka plus air. Yasyati cha. Chatakairaha. Another vartikam says, Striyam apachye lugvaktavyaha. Tadhitasya luk bhavati. Striyam. That means Chataka shabdat apachye arthe luk vaktavyaha. So if you make luk tadhita luki iti ukta prakarena ita purvam top ichasya Chataka madhye top vartate stri prachaya tasya luk bhavati chet tasya luki kute punaha atra Chataka shabdasya akaraha luptascheta akaraha sishyate. So ayadi lakshana tapeva bhavati. So Chatakayaha apachyam iti striyam Chataka bhavati. Chatakayaha apachyam stri Chataka. Then let us go to the next sutra, 129. Godhaya drak apachye iti anuvartate. Atra godha iti prakriti, that is the word on which prachaya is to be used. Drak is the prachaya. Drak, dhakara, repa, akara. Kakara. Kakara will be get dropped anyhow because halantyam. Because of itvam of kakara, adi vruddhi will come. So dra means dhakar dhasya eyadeshaha. Dra means after eya repa eyara bhavati. So godhayaha apachye icharthe drak prachayo bhavati. Godha plus drak. Drak ichasya eyara. Godha plus eyara. So it gets adi vruddhi. Go becomes gau. Gaudha, gaudh plus eyara. So gaudheyaraha. Atra gaudheyaraha iti ukte sati atra yakaraha vartate. Repad purvam.
सो लोपो व्योर्वलि इति सूत्रेण यकारस्य लोपो भवति. सो गौधेरः इति रूपं भवति. गोधायाः अपत्ये इत्यर्थे गौधेरः. देन् शुभ्रादिगणः इतः पूर्वम् उक्तम् अस्माभिः. शुभ्रादिगणेऽपि एषः शब्दः पठितः. देयरफॉर तत्र शुभ्रादिगणे ढक् इत्युक्तम्. सो ढक् अपि भवति along with ढक्. So if you make ढक् on गोधा शब्दः, गोधा प्लस ढक्, then ढस्य ए आदेशः गौधेयः इति रूपं भवति. So गौधेरः and गौधेयः both are correct words. Next सूत्र. आरगुदीचाम् अपत्ये गोधायाः इति अनुवर्तते. आरगुदीयाम्, let us divide this sutra. आरक उदीचाम्, आरगुदीचाम्. उदीचाम् means, उदीच means north. उदीचाम् इत्युक्ते उदीचाम् आचार्याणाम् अभिप्राये मतेन, as per the opinion of grammarians that belong to northern regions इत्यर्थः. So गोधायाः अपत्ये इत्यर्थे उदीचामाचार्याणां मतेन आरक् प्रत्ययो भवति. This आरक् प्रत्यय has been made available by the northern grammarians. So that also has been taken by the Panini, because why he should say Udicham Pujartham. Udicham iti Pujartham Grahana. Then this, because of this Arag Udicham iti atra uktam iti krutva vachana samarthadeva purvena samaveshah bhavishyati. So here Godha plus Arak. So Go gets Adi Vruddhi. Gau, it becomes Gau. Gaud plus Arak. Kakaraha it. Gaudharaha bhavati. Gaudharaha means Godhayaha apachyam, as per the opinion of the grammarians of North region. So what some people say, this taking this adesha arak is not necessary. He could have taken only rak. Then godha plus rak, tatrapi godhar bhavati. The word gaudharaha iti, that can be obtained with rak prachaya. Then why he should impose a before rak? That is the question. This is only to remind us. What is the fact he wants to remind? Anyebhyopi drushyate iti, anyebhyopi etat prachayo bhavati. For example, jadasya apatyam, jada shabdat, jada plus arak, jada plus ara, jadaraha iti bhavati. Pandasya apatyam iti pandashabdat pandaraha bhavati. This pandara and jadara, they will not be available with rak prachaya. For example, if you impose rak instead of arak on jada, jada plus rak, then you have to jadra, it becomes an ansadu word, unusable word. So arak is necessary here. That cannot be replaced by rak. Arakkaranam avasyameva. Let us go to the next sutra, 131. Chudrabhyo va. Drak apatye iti anuvartyete.
क्षुद्राभ्यः क्षुद्रा इति आकारान्त स्त्रीलिंग शब्दः. What is meant by क्षुद्रा? क्षुद्रा in Sanskrit literature it means angaheenaah or seelaheenascha, but both. Angaheena means vikalanga, that means handicapped, physically handicapped. Seelaheenaah means handicapped by character, so loose charactered. Angaheenaah seelaheenascha strilinga shabdaah. So the meaning of this sutra is क्षुद्राभ्यः शब्देभ्यः स्त्रीलिंग विशिष्टेभ्यः विकल्पेन अपत्ये इत्यर्थे ढक् प्रत्ययो भवति. So when ढक् is not used, पक्षान्तरे पूर्वसूत्रात् ढक् अपि भवति. So ढक् and ढक् both are admissible here. For example, we will take one क्षुद्रा शब्दः, अंगहीन शब्दः, काणा शब्दः. We have to take only in Srilinga. Kana in Pumlinga means one eye missing, blind in one eye. Kana means a lady blind in one eye. Kanayah apachyam icharthe kana shabdat dhrak kritam chet kana plus ayara, because repa is there after dha, dhasya ayadesha, repa we have to add after aya. So kana plus ayara, yasyeti cheti akarasya lopo bhavati, kan plus ayara. So this becomes kaneyara. Again lopo vyor vali iti sutrena yakarasya lopaha. So it becomes a kaneraha. If ढक् प्रत्यय is used, पक्षांतरे काना plus ढक्, काना plus एय, कानेयः भवति. So कानेरः and कानेयः both are admissible in the meaning कानायाः अपत्यम इत्यर्थे. Another shabda दासी शब्दः, दास्याः अपत्यम इत्यर्थे दासी शब्दात् ढक् प्रत्ययः. दासी प्लस एयर यस्येति च इति दासी शब्दे अंचस्य ईकारस्य लोपः. दास, दास प्लस एयर, दासेयर यकारस्य लोपः, लोपो व्योर्वलि इति दासेरः. If ढक् is used, alternatively, dasa plus ढक्, dasa plus eya, daseyah, dasi plus eya, daseyah. Next sutra, pitrusvasuh kshan apatye iti anuvartate. Sutra is pitrusvasuschan. If you divide the sandhi, pitrusvasuhu chan pratyayah. Pitrusvasuhu iti panchami. Pitrusvasu shabdat pitrusvasuhu iti panchami. Pitrusvasu shabdah, what does this mean? Swasa means sister, Pita means father, father's sister, Pituhu bhagini icharthaha. Pitrusvasuhu iti shabdaha Pitrusvasru shabdat panchami. So Pitrusvasru shabdat apatye ardhe chand prachayo bhavati. Utsargasya anaha apavadaha. How the formation of the word Pitrusvasru plus chan. Chasya chakaraha ayaneyi niyaha iti sutrena
Chakaraha, if it appears in the beginning of the prachaya, tadhita prachaya, then cha is replaced by iya. So Pitrushvasru plus iya make anadesha. Pitrushvasriyaha iti rupam bhavati. Rikara is replaced by repha, anadesha. What about Adivruddhi? Adivruddhi also comes because this is Chand Prachaya. Nakaraha itvam there. So, Paitrushvasriyaha iti rupam bhavati. Adivruddhya anadeshena cha. Paitrushvasriyaha. Paitrushvasriyaha means the son of father's sister. Next sutra. Dhaki lopaha. Dhaki means when dhak prachaya is used. Lopaha. Apachya prachaye dhaki parataha lopo bhavati. Antyasya acharasya lopaha ichartha. So, here Pitrushvasru will be following here. So, Pitrushvasru shabdat apachya prachaye dhaki parataha lopo bhavati. How this dak is available here? We are going to get a sutra, Stribhyo dhak, or already we have got it. Stribhyo dhak. Yes, it is already dealt with by us earlier. So, dhak is employed there. So, when dhak is employed, the sutra says, Anchasya acharasya lopaha bhavati. Lopaha means prakrutehe lopaha. Prakrutehe antyasya acharasya lopaha bhavati. Atra, what is the prakriti here? Pitrushvasru. Ante rukaraha vartate. Tasya lopo bhavati. Tasmat dak prachayopi bhavati. So, Pitrushvasru plus dak iti krite. Rikarasya lopena Pitrushvas plus eya adeshaha. So, Adivruddhi Paitrushvaseyaha iti rupam bhavati. Pitrushvasuhu apachyam. So, earlier we got Paitrushvasriyaha. By employing this dak prachaya and with the omission of the ending letter, we got this Paitrushvaseyaha. So both are sadhu, both are usable. Then, next sutra. Matrushvasuscha. Earlier we have dealt with Pitrushvasru. Here Matrushvasru. Matuhu swasa icharthaha. That is mother's sister. Matuhu bhagini icharthaha. Matrushvasru. Rikaranta shabdaha. So, yaduktam purvam Pitrushvasu shabdaha shabde taduktam karyam Matrushvasuhu api bhavati iti sutrasya ardha. That means Chand prachaya dhakkrutam chet dhaki lopascha. So both these grammatical actions, just as we have used them for Pitrushvasu shabdaha, so also we can use them in Matrushvasu shabdaha. So Matrushvasuhu apachyam, the son of mother's sister, icharthe Matrushvasru plus Chand. Matrushvasru chakara cha ichasya iya adesha. Matrushvasru iya. So with yanadesha Matrushvasriyaha bhavati. If you employ dhak, Matrushvasru plus dhak, anchachara lopaha karaneyaha. Matrushvas rikarasya lopaha. Matrushvas plus eya. Matrushvaseyaha iti rupam bhavati.
Just like in Pitruswasru Shabda, we have derived Paitruswasriyaha, and also we have derived Paitruswaseyaha. So also here Matruswas also, Matruswasriyaha and Matruswaseyaha, both. Now let us go to the next sutra. Chatuspadbhyo dhai apatye iti anvartate. Chatuspadbhyaha dhai. What is Chatuspada? Chatvaraha padaha asam. She has got 4 legs. 4-legged ityarthaha. Atra padasya pad adeshaha. So Chatuspada will become Chatuspad. Chatuspad shabda. Then Chatuspada iti yaduchyate tad atra prakritihi. Chatuspad iti yet abhidhiyate tebhyah shabdebhyah prakritibhyah apatyardhe dhai prachayo bhavati iti sutrasya ardha. Atra pragdivyato anna ityuktasya anah और स्त्रीभ्यो डक् इत्यादि युक्तं ढक् इत्यस्यापि अपवादत्वेन अत्र ढै प्रयुज्यते. What is the great difference between ढक् and ढै? Swarupa there is no difference, but in swara there is difference. So the one example is kamandalvoh apachyam. Kamandalu shabdah. Kamandalvoh apachyam. Kamandalu is the name of a particular स्त्री शब्द. कमंडलवोह अपच्यम इत्यर्थे कमंडलु शब्दात् ढै प्रत्ययः एय आदेशः. अत्र द सिग्निफिकेन्स ऑफ दिस इज ढे लोपः अकद्दुराः इति सूत्रेण वी आर गोइंग टू गेट इट इन द 6th chapter. उवर्ण लोपो भवति. कमंडलु शब्दे साक्षात् अंत्यस्य उवर्णस्य लोपो भवति. So it becomes a kamandal. Kamandal plus eya. Dhasya eya adesha. Kamandaleyaha iti rupam bhavati. Another shabda we will take from this Chatuspad Gana. Shunti bahu iti shabda. Tasmat dhai. Shunti ukara gets adi vruddhi. Shaunti. शौन्ति बाहेयः. जम्बू इति शब्दः वर्तते. जम्बू प्लस एय. अत्र जम्बू प्लस एय इति स्थिते अत्र आदिवृद्धि जाम्बेयः इति रूपं भवति. अत्र उकारस्य उवर्णस्य लोपः यत् पूर्वमुक्तं ढे लोपः अकद्वराः इति सूत्रेण अत्र अस्मिन् अत्र त्रयाणां शब्दानां च अंत्यस्य उकारस्य लोपः. जम्ब प्लस एय जाम्ब आदिवृद्धि जाम्बेयः. गोइंग टू द नेक्स्ट सूत्र 136. गृष्ट्यादिभ्यश्च. गृष्ट्यादि शब्दाः गृष्टि आदि अपच्ये ढै इति वर्तते. गृष्टि शब्दः यत् चतुष्पाद वचनः पूर्वसूत्रेण ढै सिद्धः एव. So this sutra has been formed to make it available for achatuspad shabdanam api. For achatuspad shabdah api this is to be available. Dhai. That's why a separate sutra is made. So grushti adibhyah shabdebhyah apachyardhe dhai prachayo bhavati. Earlier an dak ityadinam apavadaha. So grushti plus dhai. Here grishti plus dhai adi vruddhir bhavati. Rukarasya ar bhavati.
गार्ष्टेयः इति रूपं भवति। ढा इति रीप्लेस्ड बै ढा फडघचकाम एय आदेशः। हृष्टि शब्दात् ढै हार्ष्टेयः। I will read out the gana. Grusti, Hrusti, Hali, Bali, Vishri, Kudri, Ajabasti, Mitrayu. Ajabasti, Mitrayu शब्दयोः अनः अपवादः भवति। शेषेभ्यः शब्देभ्यः इतश्च अनियः इति सूत्रात् प्राप्तस्य ढकः अपवादः भवति। So, with this sutra, we will come to the end of our lesson. ओम सहनाववतु सहनौ भुनक्तु सह वीर्यंकरवावहै तेजस्विनावधीतमस्तु मा विद्विषावहै। ओम शांति शांति शांति।